Lia hirak ne'e hato'o husi Vise-Ministru Justisa José Edmundo Caetano hafoin entrega ekipamentu ba apoiu konstrusaun no ekipamentu prevensaun COVID-19 iha Prizaun Gleno, kuarta semana ne'e. Vise-Ministru ne'e hateten, prizaun nu'udar mós knua ba edukasaun nian, tanba ne'e presiza duni iha formasaun ba dadur sira ne'ebé kumpre hela pena, tanba husi formasaun mak bele lori sira ba dalan loos hodi hakribi sala hirak ne'ebé sira halo ona. Ba ha'u, prizaun ida-ne'e, prizaun la'ós halo ita-boot sira sai aat, maibé eduka ita-boot sira sai ema ida ne'ebé produtivu, hodi partisipa dezenvolvimentu nasionál iha ita-nia rai ida-ne'e. Prizaun ida-ne'e atu eduka ita, atu halo ita sai ema ida hodi kontribui pás no estabilidade iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Diretór Prizaun Gleno hateten, durante ne'e dadur sira hetan formasaun oioin, no husi formasaun ne'e sira konsege konstrui ona kapela ida iha prizaun laran, postu polísia balun, inklui prodús ekipamentu sira hanesan kadeira no vazu ai-funan. Ami halo ona postu tránzitu, postu polísia ninian iha Gleno. Ami lori prizioneiru, 12 prizioneirus, iha na'in-rua, na'in-tolu sira ne'e, restu livre ona. Ne'e servisu hamutuk ho SEFOPE, ami husu mós autorizasaun husi tribunál, sira hetan autorizasaun ba iha liur. Aleinde ne'e, ami mós tenta ona halo servisu hamutuk ho misaun sira. Exelénsia sai mai karik haree ita-nia murallas ka lutu ne'ebé iha Igreja Railaku ne'e. Ne'e rezultadu husi prizaun Gleno ninian. Ita halo ona dezeñu sira ne'ebé ke solda besi, modelu, imajen sira ne'ebé ke ita tau iha parede ne'e, ne'e prizaun Gleno nian. Diretór ne'e akresenta, servisu prizionais Gleno iha tempu besik sei estabelese mós formasaun báziku ba lian portugés no formasaun tékniku IT ba dadur sira. Enkuantu prizaun Gleno hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Agostu tinan ne'e, dadur transferénsia husi prizaun Becora hamutuk 21 no kondenadu foun hamutuk 13. Carrinho dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.